Sakit pa sa amo ang dugan, ang amo ang Mr. MVP sa kagusan. Inspirasyon sa kabataan, itingala sa kadaghanan. Kami ni mo idol gisayangan. Balik ka sa Davao, pero gibati mi o kamingaw. Tanan ni mo ngaming tanaw, gibati pamugnaw. Hangtod ni anak ka sa agusan, sa talakugon nga Pinoyanan. Lugar nga imuhang nga namathan. Minguli ka sa agusan, pero nagmasulukon ming tanan. Tungod kay lagining biyan na kaning kalibutan. Ikaw among Mr. MVP, sa dugan namon na malagi. Sa basketball idol, yun ka na mo pirmi. Paalam na, paalam na, Rini Bater Bunyag.